Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Wal Mujahidin Arkan gurúfor, Arkan Arsa gurúfor sáñti ókkol, membar ókkol, keén asó? Bála asó né? Alhamdulillah, añí bála así. Toi añáre ehón Gozondiyattú, Arecáwarar Gozondiyattú añár báifut uggúa asé de íba kol mari aiccé niya. Toi aziya raitor 2 bade za asé, thaná cók za asé, thaná cókor militeri giyói añárar hókkor jomat goillói komandar uddúa ekkuare. Gar keñcte cúu ói giyói. Toi zedún manúic asé, hédun dhahar. Añárar hókkor jomate fara fara ai guzoredde, uggúa uggúa átiyar loi, uggúa uggúa átiyar loi, hókumote átiyar aní thalai félaiyé éçe. Toi militeri neeli giyói de Arsáre gosái di. Toi uggúa uggúa átiyar loi, faijja maincóre hoódde. Híyattu ar asé né, toi faijja maincé noza. Noza bóle añáre ehón kol gorí hoódde iín hotá yá. Toi bade aijja raitor 2 bazar mamala ariya. Toi raitor 2 baze militeri sak gorí giyói, Arsa ekkuare gari loi aró, gari loi aró goillói bóle, gari loi manúic Bangladecóttu ódun aiccé de iín uddúa golai félaiyé hoór, thaná cókot. Toi bade e faijjare, e gorónor bútore maincóre hoódde, tuáñra átiyar loi, átiyar loi, ezon uggúa uggúa átiyar loi, en hoódde. Yían elan goijjé, manúic toó noza. Toi háir cúkuriya, dúriri aijjar hóbor añí failam de yían tuáñrare hoilam de ri báiye na. Te ehón last time, ehón bicí time bicí last. Ar cúddor báifut uggúa asé Gozondiya, Gozondiya. Toi maincóre átiyar ende loito hoódde nolodde soóna yá. Toi manúic iín gorónor bútore asé de iín ende mori zaibói, Moge mari mari félaibo, toó átiyar noloibo. Mui añár báifutore homódde, monde uggúa aní aró górot loi golai aiccé na beça. Aní aró uggúa górot loi golai aiccé na, tuáñrattú átiyar notáile tuáñrare Moge maribó. Fottí górot átiyar uggúa uggúa táa foribó, hoódde hákku ende zaito hoódde nolodde hoódde honikiyá. Mui hoódde eéngorí manúic aiyó zai, añára uggúa uggúa átiyar loi giyói, eén hoódde nozadde bóli manúic. Ó Allah, keén óibo bái en hálot. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Guzori de tuñí hotá biccác no goró de dekkó na. Zeén gorí faro héen gorí, ze nuaiyé taré guli mari do. Hoddon guli mari dito óiye. Manúic gari loi beci aiyér. Uá bekkún Mujibore gari lon no, tuáñra gari lor bóle, ek dui gari bori aiyé. Honnán tu hoi faro na gari asé, tuáñra agagura tuá só gari asé, zadiri antu. Héçe gari asé en hoiyé. Guá gorí kiyá? Ziín saman asé gari hín guá gorí kiyá taraturi híyan do. Beggín no zaiyó. Agagura tuá héçe betailla tén no diyó, betailla rattá bái nuaitto main táibo. E híyan, híyan só, híyan só. Manúic tal maijjé hon aiyér de. Saikel loi de, gari loi beci aiyér manúic. Tin zon eriyaré tuáñra gou guá gorí gari híyan fon só. Malor gari habor bilor ikká gou guá gorí ikká loi zaiyé de. Há. Só héçe só, tuáñra tuá só, tuá só héçe garir mal bori aiyé, bodda bodda bora tiyar bóle beggín long giya, RPG tarpiji. Héçe garir mal bori aiyé, dhoóñr átiyar beggín RPG, dhoóñr átiyar.